Kao prvo. Jer ti prlišnic pička ti materina! Mater te zjebana koja te rodila jebati bog oči! Maš u pičku materinu, pum! Mora nešto reći. Mater ti je bila pijana stoku kad ti se jebala s čočom, kad te rodila bog te jeba mater! Eto kad je mater bila pijana, debilan, ružni, kad te rodila, tako deformiranog, retanog, smrdljivog. Di ti je odgoj bog ti jeba mater, gasio, ne mogu više gledati se napit. Formirana ponašaš se kao da imaš 20 godina, a nemaš ni 12 plus šaca. Neko rekli si mi da sam štraca, da sam ružna, da sam deformirana. Jebem ti mater šugam u kurvo izjebana, kogoda je pisana, puši se kurčine, jebi Boga više. Puh! Za tu informaciju imam 15 godina.